Assalamualaikum. Jumpa kembali dengan saya yang punya channel Pandang Pantun. Pantun Markona. Markona janda Bekasi, kalau sore jualan nasi. Muka cakep, bibirnya seksi, tapi sayang bau terasi. Markona si janda mapan, punya demenan orangnya tampan. Kalau malam suka kelayapan, mau mojok gelap-gelapan. Cakep. Markona si rambut keriting, orangnya kuat tahan dibanting. Dinasehatin katanya gak penting, tahu-tahu perutnya bunting. Cakep. Sampai sini dulu, jangan lupa subscribe. Wassalam.